Vl we Rvwàng shv̀ngkà tìyø lvmàng svng vtashìnøng we vnvm vchvngrì shvngbe svng pàmvrà. Vpǿì we nvmchvng maq yalvbán taq nø vsvng mvmeí cv́n dvgøm mvlú nì we púng bvtri dúì we taq lv́ngshá rà we mvtúrì mvzøngshì lúnlv́m paqzí vdèrìí dvshat nø nònggùn zi we mòngkà taqkèní tiqdongcè dvtit tvlē nø nònggùn zí mvyǿnge. Shv̀ngkà vtánøng we vnvm chvngrì gǿ vrv̀mí gø púng svng ni vrv̀m lv́ng vduna íe. Vpǿì we nvmchvng maq ni vrv̀m púng lá ngì we taq tiqni taqø tiqbaq mvtaq púng svng nònggùn dúìì weí lá ngì we gø v̄le. Púng bvtri nònggùn dúilv́m dang nvng cing dø paqzí zi we mòngkà taq yadø dvta nò nø dvshat we v̄le. Púng nònggùn dúilv́m cv̀mrì hǿng svng black box yv́ngø rvtø̀ gvzà vlé høq màkashaq gv̀r we mòwàlv́m vyáshì ràe. Pàwalv́m wani shí jøng we kokdǿngò dvt nvng dvtta svng vhø̀m lung kvt nø svmi vkvt sháòe wa nø paqzí zi we v̄le. Vrá nø púng bvtri nònggùn dúí dá ngí todø vrá cv̀mrì hǿng svng tiqdvshaqí kashì lún ràe wa dvkv́me. Vpǿì we nvmchvng maq púng bvtri nònggùn svng tiqyá zø̀ng høqshaq dúíshì lòng nø púng nònggùn téwa bé yòre wa nø dvkv́me. Wervtnø púng nònggùn èdúí lú ngò dvgvp 98 dv́ngte wa dúí nø tiqdvshaqí kashì lún ràe wa nø paqzí zi weí dvkv́me. Vrá nø púng bvtri nònggùn svng be nø narshì høqshaq video yv̀ng we gímdó nø lv́ng we púng nònggùn 10 lv̀mpvng vjam kvt wa púng svng nònggùn dúíshì lòng nø yòyòrcèí púng bvtri gvyaq sháòe wa nø shø̀ nòe. Vpǿì we nvmchvng maq púng nònggùn 20 lv̀mpvng vjam weó tiqkvt dúíshì lòng nø púng bvtri angò dvdv́n lvpat svng téwa yv́ng dvzá ròe wa nø paqzí zi we v̄le. Vrá nø púng svng pòyaq nònggùn dúíshì lòng gø mvjò we íe. Vkvt dø nònggùn dúíshì lòng nø púng bvtri svng tiqdvshaqí dèti nò weó vbúnge wae. Púng bvtri nònggùn èdúìò taqsórí èlá ngò nìgø púng bvtri dèsháòe wae. Wervt púng èdúìò taqsórí mvlv́nglv́m rvt gø gvzà vyáshì ràe. Púng nònggùn 40 mvdv̀m vl dvgvp púng nònggùn dúíshì lòng nø púng tiqdvshaqí gvyaq yòre wa nø dvkv́me. Téwa nø 20 lv̀mpvng í bø kvt wa púng svng nònggùn dúíshì lòng nø shvlá vtvng íe wa nø paqzí zi we v̄le. Wervt vpǿì we nvmchvng ma ang dèò púng svng shvlá vtvng lv́ngshì lúnlv́m rvt gø dvzaqshì laq lú ni. Vrá nø púng svng angwà èdúìò we cv̀mrì hǿng mø̀í nø dvgá yv́ngshì we cv̀mrì hǿngí gø vwawa dø dúí we bvttut wá mvdaq. Vrá nø púng gaba svng màlúshaq nònggùn dúíshì lòng gø púng vkvtshì zìdvng svng tiqdvshaqí vháng dvzá ròe wae. Wervt púng nònggùn dúíshì dvgvp gaba svng lú dá ngí dúíshì ràe wa nø paqzí zi we v̄le. Pǿì we nvmchvng ma lv̀ngdø̀m taq laptop nvng computer taqkèní gø tiqdvtv̀ng púng svng nònggùn dúíshì lòng gø púng jong dvzá ròe wa nø dvkv́me. Wervtnø vpǿì we nvmchvng ma ang dèò púng bvtri svng zá nò dø shvlá vtvng lv́ngshì lúnlv́m rvt paqzí vdèrìí púng nvng cing dø paqzí zi we mòngkàrì svng gø shøpshì nø cv́n dvgøm weí dvzaqshì laq lú nì wvng nònggùn zi mvyǿnge. Shv̀ngkà tìyø svng ètashìnøng we vnvm chvngrì gǿ vrv̀mí gvray mòngsvròng lè lúnnøng shvngbe svng pàmvrá.